Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tepe tampang bang ketumbang kepin cikitan cikititan tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tepe tampang bang ketumbang kepin cikitan cikititan tandang ketumbang bang ketumbang ketepe tepe tampang bang ketumbang kepin ecstasy. Sige, Diyos marhay na aldaw na anong ngunyan, Lunes, tamang-tama ano? Puon kan semana fetsa 1 kan bulan ng Enero, bagong taon 2024. Good morning and Happy New Year! Diretso po ang pagtaonin serbisyo kan DCGB ngunyan programa ng Tingog kan Banwaan kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang nyato kan kasiributan asin kan taon. Mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday! Sa mga nagkukumplean yung ngunyan, sagkod na kitang 10:30 nag-iimbitar, mag-iriba-iba lamang sa paagi ka na pagbutwa sa inisyal na episode, presentasyon kang programa. Ang news team, Pading Jim, Chief Jimmy, Kumpadring Al, Kumpadring Jomar, si Ans, si Joshua. Sama ni Bella Henry Mata sa control technical, Tata Nems Flora. An sa kuyang kapartner sa newsroom Padagos po an pagsumada subaybay abang kan istorya lokal, national, international news direct Mar Angel, si Jen, and siyempre si Jimos Barrios sa samuya pong social media platform kasabay ang news team Thresia Marilitana, and siyempre si Jerome Nico Martinez. Ako pan sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Happy New Year po. Mayapod kita si kumpadreng June Pitero kan lapu-lapu Pading June. Hello, kale. Happy New Year. Happy New Year, tabi. Happy New Year. Ay, opo, salamat nin maray. Pali, Happy New Year sa pamilya. God bless, tabi. Apo. Mabuhay Sige. ka mo pala, mabuhay ka mo. Mabuhay man tabi. Pading June Pitero diyan sa lapu-lapu. Happy New Year. Sige, you may greet man tabi. Ano, so sa tuya man dyan na paraan tabay. Madam Rose na grahida. Madam Rose, salamat tuning marhay. Happy New Year. Happy New Year. Ako an makumusta sa imo. Oh, tumagal. Ano itong nahiling mo? Sabi ko duman sa doktor, itusok ang pinakamadali. Tama-trabaho sa aga. Iyo nga, dito na ako. Sabi ko, ano nangyari? New Year baga ako nakahigda sa ospital. Ipang-tusok pa ito. Tulong tusok manay Rose. Ay, Sos sus. Mario Sip diretsa sa ugat. Importante. Marahay. Yan ang Iyo. importante. Bata, sabi ko kay Agong, Oh. ano nangyari? Hanapon ta kun hain na ospital. Sekreto ito tas yung mga doktor nag-apod digdig ka sa ospital na ini. Ay, Diyos ko niya, kaya si Pio, tumapapa man New Year sa ospital. Ata na nga ni Sus Oh, Mario Sip ano, na. kumusta? Happy New Year. Bata sa mga doktor, Oh. pigtutusok ako, pigdudoonan pa ako kanso Red Horse. Ay, Piga dapat paibog ako, pala- piga paibog. Dapat pala ito, ang pinagtusok sa imo, agwa. Agwa, di ba tarampa? Pasaliw dito mawara. At ang mga makonsuelo ba yan na, oni gaya ang itosok, oni o, 15 miligramos ka ini. Pero salamat duman sa mga sikretong doktor mo na sikretong ospital. Tulong tusok, buminangon ako 10 minutos. Ay, grabe, matibayin, anak. Matibayin. Saan napunta daw ang doktor ito? Tiksay daw ito. Mahanap pa daw ako kay itong doktor na ito. O ano, kumusta ang kunyan? Puwira kan tusok.
Apwer At least, piso. na Ata so nang New Year mo. probado itong Oo, ma. daing sakmid na chiffon cake. Talagang Ano? tunay. Nasabit sa talunan mo, dahil man. All clear tabi day lamang kisabit. Yan ang problema pag daing sabit daing namin. Masira mo tamang-tama pati an amis. Aram dido sa mga nagantabay, kaurong ko si Madam Rose nagrahida. Sige. Kunigo ka mong mga handaan, chiffon cake, digdi na ka mo kay Madam Rose sa kikoys ta. Okay. Subakong miso na daing sakmid. Yan, tunay. Tapos, igwa kami, pati mga upside down, arga, yan, mga Oh. electro cake, igwa kami. Ayo, salamat Madam Rose tabi ha. Happy Iyo, New Year. basta magpakusog ha. Iyo. Di ilang mag-asa sa eleksyon kundi magpakusog. Iyo. Umiwas sa gabos na dapat iwasan. Iyo. Iyo. Salamat. God bless. Tapos, ang bulong ka yan, pagkamuot. So sabi mong api up. Sige, Happy New Year Happy talaga New Year sa Gabos. pamilya. Pati Happy sa New mga Year. partido ko, sa mga partido ni Agom, sa mga Gabos na mga taga-Kamalig, Bacolod, taga-Kamalig. Happy Oho. New Year sa ito. Sige, Happy Thank New you, Year Madam bye-bye. Rose sa pamilya. Salamat din maray. Good mo tatanims na experience natin ito. Tama on board akong alas 10. Sus Mario si Pay. Inapudan ko si Bipen. Naglalakaw ako. Tama bakal kasubulong. Dahil niya ako kaya. Ansa kuya tabing number bago na po so nag-arapod taday na inining maski nagre-ring iyan pag sinimag ko kamo dahil na tabi madadangog. Ang number ko tabi sa Globe 09660 730-115. That's 09660 730-115. Iyan po na nagre-ring. Opo, nagre-ring so dati kong number. Pero pag pig-on ko yan, wara na po yan ng boses. Dahil na po yan nakaka-transmit. Yan, nagre-ring po yan na pinag-apudan nindong dati kong number. Pero wara na po yan tabi. Dahil na talaga yan. Maski i-on yan, dahil na nakaka-receive ng text so pig-text ko. Dahil na kami nagdidinagawagan buda so pinagkahurong ko. Yan, dahil na po ito. Ang number ko tabi sa Globe na bago is 09660 730-115. That's 09660 730-115. And sa Globe, sa Smart, 0942 670-1195. That's 0942 670-1195 sa Smart tabi. Yan. Sige pang arapon ba ya tigtataram tatapa lang po. Dahil na po yan. Nagre-ring po yan. Pero pag inon ko, dahil na makuhan. Dahil na po yan dahil kitang magkakadinagugan tabi. Kung nagantabay ka mo, ining nag-arapod, duman sa dati kong number, nagre-ring pa po yan. Pero pag pinindot ko yan, wara na po yan talaga ning ko yan. Tanog, tabi. Yan. Kaya duman na ka mo sa bago ko, 09660 730-115 sa mga Globe subscribers 09660-730-115 and sa Smart 0942-670-1195 sa Smart 0942-670-1195 sa Smart Good morning tabi and Happy New Year sa Tuya Gabos. Ako po si Pio Fernandez. Yan, welcome na po sa inisyal na presentasyon kang programang Tingog Kanbanwaan. Kumusta po ang New Year manindo tabi and we hope for the best tabi na permi para sa taon na ining 2024. Hello, good morning tabi. Hello, good morning, Sir Pio. Happy New Year. Happy New Year tabi. Taga saan po kamo? Taga-Ginubatan tabi, Fishi. Mabuhay kamo mga taga Ginubatan tabi. Happy New Year. Sige Sige. po. God Bye. bless. God bless. Yan. So yun na tabi ang number ko sa Globe 0942 096607301195 Globe 096607301195 sa Globes and sa Smart 0942-670-1195 sa Smart. Sige tabi Doro-diretso na kita dyan sa programa. Si Sir Dudes tabi kan Bicol University nagre-ring pa po so dating number ito Sir Dudes pero pag pig-on ka ito wara na yan dahil kita magkakakadinagugan kaya digdi ka na po sa Globe ko 09 660 730-115 Globe yan
Eto muna. Hello, good morning. Hello, sir. Good morning. Hello? Yes, good morning po. Yo. Good morning, madam. Hello. Salamat sa Diyos marinig ka, Sir Pio. Good morning. Happy New Year, tabi, madam. Salamat po. Oh. Happy New Year sa Induga, boss. Opo, salamat po, tabi. Salamat din, Marayan. Happy New Year. Mga paraan tabay tama diyan po. Digdi sa Ligaspi, mga taga-Bigaano. Si Ems ng Mauraro, ginubata, nagdadangog, Diyos marhay na aldaw tabi. O primo, mustahon da tabing amigo niyang si Steve Montaliana sa Tacnawan, Batangas. Naghiling sa FB sa imo. Thank you. Oy, ganda umaga dyan sa Tanawan, Batangas. Tacnawan man sa ko. Tanawan, Batangas. Kay Sir Steve Montaliana. Good morning, Sir Steve Montaliana. Nanonood daw sa FB Live, ano? Extano. Diyan sa Tanawan, Batangas. Good morning, tabi sa imo. Happy New Year. Okay, si Sir Dudes. Sir Dudes, eto na yung number. Okay, natatandaan yung palit-palit ng number. Kuha na ito, aram mo, dahil ko na ito pa ano, pag ma-text ako halimbawa sa imo, duwang aldaw na ako nag-text, dahil manare-receive, kaya so pag-text ko, minaapon, natangay ta dahil ka nagsisimbag. Tapos dahil ko manadadangog subusis niya. Iyan, so, Kaya sinalidahan ko na sana. yun talaga. Ano? Yun talaga ang rason. Ang iba pang rasones, ika na sanang nakakaising kabayo ka. Happy New Year. Happy New Year, Sir Dots. O ano na, 2024 na ba ya? Ana? 2024 na. Awi, yung may sa data sa aga. Ikaduwang aldaw na yan. Sige, Sir Dudes. Happy New Year, ha? Oh, nawara. Oh, nawara si Sir Dudes. Sige. Sir Dudes, Happy New Year tabi sa imo. O si Sir Dudes tabi ano na sa tuyang paraan tabay. O si Sir Juna Bornilla. Oy, Sir Jun. Ay, Sir Pio, good morning. Good morning, Sir Jun. Roger, Ronnie Pigpon mo ko sa number mo ka, nalingawang ko sa number mo. Oh. Ako nakita din nakulot ako din sa WGB, tabako. Kumusta ka mo dyan sa panginot ni Sir Dex sa 106.5? Nine. Ay, 106.9 sa WGBFM. Okay, ma'am, tabi Sir Pio, nakaraot man so party kang December 23 sa good mo niya na New Year. Happy Yan. New Year na lang, tabi Sir Pio, sa Indo, gabos dyan sa DCDB. Happy New Year man sa Indo dyan sa Samuyang Sister Station. Kasusaro, naunang bitong ko, 97.5 salbay niya ko sala supay ko. Sala sudag. Ya, ako na ko nagliharo. Hindi ko sa ulos tayo, Sir Pio. Ya, kayo man lang kita talaga yan. Minsan baga ako nga, si Paringdio niya ni kan so nagpaara matabo ada sawad so Radyo Berital WBS. Walang iyak. Eh man ako ani si Premier congrats sa di sa WGB na natanang man ako. O di 106.5 0.9. Sige. Sige. Sige tabi, salamat sana. And happy New Year Giraray. Happy New Year dyan sa Indo, sa bilog na staff kan sa muyang sister station WGBFM sa Tabaco City, si Sir June Bornilla sa tuyang pag-iriba dyan, ano, sa Tabaco. Okay, sige, ito pa. Sarong message pa po. Happy New Year sa gabos na tropa kan Guardians Backup Force International Incorporated Albay Chapter, Founder Jove Palenzuela and RMD Corinthians Dens Año Nuevo kan Santo Domingo Albay. Yan, more power. Binabulta si Sir Dudes. Sir Dudes. Ay, Papa B, nalingawan ko pala tabi. Greet ko lang na Happy New Year. Sumadiyong ko dyan sa Barangay Fatima, Tabaco. Ay, sa Fatima kan Tabaco City. Sige po. Hello. Magkusubong ka mo doon sa Tabaco. Oo, nakasabay kami kaya sa pag-broadcast sa 106 sa Samuyang FM diba sa WGBFM. Ayo po. Opo, sige. Salamat. Thank you. Sige, salamat, Sir Dudes. Francia pala.
Francia. Pangalan. Opo. Ano sa apelyido ni Francia? Vista. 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 Yan, sige. Thank you, thank you. Thank you so much, Sir Dudes. Tabi, yan. Sa mga taga-Tabaco City, sa tuyadang mga paraan tabay duman. Good morning man, tabi sa Indo. And may nag-missed call pang saro, si 6902. Upo, yan tabi ang number ko ngunyan na active na gamit, ano? Pwede man sa Viber, yung mga by Viber account tabi. Hanapon lang dito ang account ko sa sa Viber. DCGB okay, Pio Fernandez. Tingnan natin sa Messenger kung nag-miss call si Sir Dudes. Iyo po Sir Dudes sa ano pa ba ito? Si Ann Logronyo. Maray na agda tabi sa parada Buyo nito. Permi kami nagdadangog sa imo. Diyan sa parada kan Buyo nito. Maray na aldaw sabi ni Ann Logronyo. Okay, Happy New Year Sir Pio 4126. Then si Dan Ella naman kan Marirok, Tabaco City. Maray na aga and Happy New Year. And Happy New Year po Papa Pio, sabi ni Roger M. kang Gabawan. Sige, yan. Di kwantabi ha. Diretso kita ngunya na New Year. Apuera ka iyan na mga pabilog-bilog na antabi, maghigos asin manarig sa mahal na Diyos. Let me get this opportunity na primero magpasalamat sa mahal na Diyos giraray tatanems. Enot yan. Nakaabot kita 2024. Gabos kitang nagdadarangugan. Ano? Kami digdi sa DCGB sa pangaran ni Sir George na Bayona, Madam Brenda, si Sir Glenn, si Sir Henry, si Andy Mar, gabos sa opisina, news team, technical, ang kapartner ko si Tata Nems, si Chief Tech Ramir, June, si Pading Nald, sa IT si Jerome, si Tresia, News Force, si Madam Muriel, si Madam Shirley, si Atision, sa Manibela, si Henry Matan sa mong mata sa kalsada. Bilog na puwersa po, salamat sa mahal na Diyos ta, tinaawang kita ng pagkakataon na makapag-service sa Indo. Primero dia kan 2024. And sa Indong mga parantabay, thank you so much for being there. Ano, sa primerong presentasyon man kaining programa niya tong Tingogan Banwaan. We hope na dire-diretso an sa tuyang camaraderie eribanan sa paagikan pagtaomi sa Indo nin serbisyo sa abot kan sa muyang kaya sa paagikan informasyon diyan sa luwas, si Megaforce, si Pading Jim, Chief Jim, Pading Jomar, Pading Al, Ans, Joshua, Gabusyan, and ang sa tuyang pagpaabot man ning informasyon, so sa tuyang nagkakakuro ang istoryang igwaning relevance sa pagbuhay-buhay ta, sa lado ekonomiya, politika, and iba patabi ano. Sandali, bago yan, tamay nag-upload ang ngaran kunyan, Manuel Tutanyez. Yugon. Hoy, Manuel! Ano ka? Oh. Dahil nagsisimba. Buhay pa. Buhay pa. Loko-loko ka. Malagi ka. Happy New Year. Happy New Year. Iya, Kamusta na lang, Jacinto? ipahiling ko. 16. O yan si Manuel. Oh. Nahiling ka, Manuel. Lagi ka. Si Manuel. Si Manuel. Sa muyang technical emeritus, Manny Tutanyez. Happy New Year sa pamilya man eh. Bungal na si Mana. Nanong ngipon mo? Anak. Nano ka? Sikreto nga ni. Nawara. Ginaw ka, ginaw. Sige Manit, naga-programa. Salamat. Salamat sa kalendaryo. Gulpiso na taon tang kalendaryo. Nagpasalamat sa mga nataon tang kalendaryo. Salamat. Salamat. Happy New Year ha.
Sige. Si Manuel, si Manny, sa tuyang Chairman Emeritus, Technician Emeritus. Nahiling manggiraray sa bilog na kinaban si Manny. Uba-uba pati. Salbayan na. Happy New Year, Sir Pio. Try ko lang kung tama yung number mo from Santo Domingo po ako. Iyo tabi, tama na ako among number sa Smart. Tabi, yan. Thank you so much. Sabi naman ni 1251, Happy New Year. Sige po, Happy New Year man sa inyo. Di yan tabi ha. Iriba-iba lamang kita sa programang Tingog Kan Banwaan sa paagi nga ni kam sabi ta na nga yung reports diyan sa luwas and so sa tuya man na paglatag nin mga istoryang relevant sa manlain-lain na issues na minaafektar sa satuyang buhay bilang individual as in bilang komunidad, ekonomiya, edukasyon, salud, politika, depensa, internasyonal, ano man lain-lain po sa abot ka sa tuyang iabot kan wisdom sa paagikan pag-research niya to sa mga kahuruntang mga personalidad na ipipaabot ko man in my own little way. Pig-articulate ta po ang pag-discuss tan mga istorya. And siyempre, so reports dyan sa luwas. Sige, kamo. Primero ang mahal na Diyos. Asin kamo po na mga listeners. And siyempre, yung advertisers natin tatanim sa sana hand in hand pa kitang magsarabay-sabay sa bilog na naman na taon na ini. Sa DCGB, bako sana sa Tingog Kan Banwaan, kundi gabos na mga programas kan Tingog Kan Banwaan. This is all for you. And kung ano po ang sa indong sa mga sabi nila, suggestment. Tama ba yan tatanim? Suggestment. Digdiman po sa Tingog Kan Banwaan, you may contribute tabi kung ano ang sa indong ikakagaan sa pagdangog kang programa, pwede po tabi. Kung ano ang sa indong suggestion. And ipapaabot ayan sa hierarchy po kan management tanganing makonsiderar if ever that would be feasible and possible. Sige, pwede na tatanim sa time check. Abot na kita sa sirkulo na ba? Tanganing makabuelo na kita dyan sa tuyang mga hanap buhay. Yung Mega Force tabi, good morning dyan sa Indoman. Tawan tasin ng pagkakataon pag nagre-report na magbensahe man. Ano tatanim sa di ba? Sige. Oras Pilipinas 9:25. An oras hatod sa Indokang. This time check is brought to you by Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of excellence, professionalism, service,
Christ-centeredness, justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, thank you so much Tabi Tatanem sa saro sa mga challenge na pinaghampang international ining sitwasyon duman baga sa Gaza na iyon na nga niyan so giyera baga entry ang Hamas sagkod ining so puwersas kan Israeli yung Israeli Defense Forces tabi yan dai pabagaan na re-resolveran sagkod sa mga oras da ini ang termino na kaayan ka nagakapirang nag-oobserbar buno naghihiling nagsusubaybay kan pangyari it's now being coined as genocide ano tabi genocide tagulpi na so nagkakagaradan na sibilyan duman sa Gaza and ang turn kang tide kan dagit kan kinaban yaw nalugod sa Israel nalingawan na tatanems na nagpuong kayan na so mga militanteng Hamas. Ano tabi niyan. O yung grupo diyan sa luwas, paramdaman kamo yung mega force, tabi palan. Aray na, New Year, magbati lamang kamo palan tabi. Paski bati isa na. Anong message lamang nindo ano? Yan. Sige. Yan. Iyon na bagaan so nangyayari paano because yung technique baga kan Hamas yun na yung urban warfare nila na ginamit is more on propaganda side civilian ang ginamit din ng printera nagtrayumpo sinda duman tabi nagtrayumpo sinda duman kaya so kinaaban mo niyan ang dagit na lugod sa Israel kay Rakman mantang so Israel lang inatake kan mga Hamas na inot ginaradan. You can just imagine tatanem so kunyan so mga
sibilyan baga duman na matrangkilo, naghirigda, nagkaraon, igo mga nagpaparty, ginaradan baga kang kunyan, kan mga Hamas, sus Mario Joseph, no? So yun na puan, kan magbalos so Israel, yun na, dagit na lugod so kinaban sa Israel. Yan, ang mga angkota, ang headquarters kaya na Hamas sa irarom kan daga, sa irarom kan mga ospital, kan mga eskwelahan, mall, gabos, aron kayan. Kaya nagkakadarama yung sibilyan ta, talagang tunay at yung pigtataon so kunyan so mga sibilyan. Ano. Now, yan po ang saro sa kunyan sa pinag carry over kan 2023 na magabat. Ano. Now, digdi man sa lokal, sabi na nga ni, I personally, and ang PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGBAM, minapaabot kita nin pakikidumamay sa pamilya Tatanems ni Sir Ed Laguerta. Midbid mo si Sir Ed tabi Tatanems. Ang famoso na bulkanulugo na iyoan niya o dyan kaito nakadestino, siya ang chief kan Fibox digdi sa observatory sa Linyon Hill, gadana siya kan ining nakaaging Disyembre 30. Inapudan ako ni Dr. Cedric Daep ngay mamundo Papa Pio. So kapartner niya to sa dalagan kan komunidad lalo na kung igwanin Alboroto ang bulkan mayon na mahingalo na. Yan. Igwa itong pigbamati-mati mananggad si Sir Ed Laguerta several months ago, in fact nasibot nga ni sa grupo na maitransportar siya from Sorsogon pasiring digdi sa BRTTH kaito. And naka-recover siya, naiuli giraray natabangan. Then yun na nga dito, itong su news kan 30 na pinagpaabot sa tuyo ni Dr. Cedric Daep, gada na si Sir Ed Laguerta. Saro yan baga, pag may pagtugaan bulkan mayon baga Tatanems, nakakampante kita pag nagkakadarangog niya to ng mga boses na, because ining si Sir Ed, sa totoo lang, he rose from the ranks. Nagpunay yan sa pagkrukaswal, janitor, sagkod sa nagpara-eskwela, sagkod sa talagang grabe ang attachment niya dyan sa bulkan mayon, and he knows mayon volcano ay, for one, makakapag-testamento more than anyone else sa characteristics kan bulkan mayon, lalo na kung nagtutuga. Pag nagtaramnan, man ngayon piyo, kumbaga ngaya sa daragang magayon, medyo nagtuturo tampo ngayon, nag-alboroto sana, minakampante kita. And this soft-spoken guy, si Sir Ed na Laguerta, pag minaboses iyan, kampante ang tao sa tahaw kang peligro kan bulkan mayon. Dakul na inagihan niya na siya mismo ang nag-steer kan Fibox sa pag-monitor as in pagtaon ng informasyon sa tao. Pagligtas sa tao sa buhay kan tao. Ngunyan, yun na yan, si Sir Ed po na mahingalo na, kaya condolence sa family. And Sir Ed na Laguerta, salamat sa serbisyo tabi yan sa mga Albayano, Bicolano. Iyan na kuanaan. Aram niya ang kawikaw kan bulkan mayon aram niya ang psychology kumbaga sa tao Tatanems, yung physical physical attributes, characteristics ang kada mayon. Sabi kay ni Sir Ed, igwa yan man iba-ibang kunyan characteristics ang mga mayon nga digdi sa ASEAN region, igwa ning mga mayon man sa ibang nasyones, igwa yan ning iba-ibang characteristics digdi sa mayon. Pulbos yan ni Sir Ed na Laguerta. Never assuming, bako siya, unassuming siya, pakumbaba na todo. Si Sir Ed, at ang ni kito, nahira kako dyan, na isyuhan pang kito, na nakabakal maning kunya Tatanem, speak up, na bagayon noon, ingaya piyo, so para damut-damutang ko man, ang intriga pa ako sa Facebook, inda kung sisay maso, nag-intriga pa, sus mariday na niya ako nahirak man, ba isa na tabi niya, Sir Ed, pabaya isa naan. Inintriga sa kaito, dahil niya nga nahali ginamit, di naman nasa Sorsogon, ginamit man duman sa indang pag iba pang hanap buhay, so pag-deliver ba ganing paroy, gayon ito, mangkuna sa nangit, ang aning daining problema.
Inda kung sisay man nagpung ka itong intrigaw niyan si Sir Ed Laguerta ka ito. Tabang ang kimahal na Diyos. Marasa pa man niya ko. Dahil na nagkahirak sa tao. Saro siyang ehemplo ng public servant na talagang iyo yan, tanos, diretso. Very unassuming, soft-spoken, pakumbabang todo. Dahil ka lamang nin, kumbaga, dahil makulang. Kung kita mina apod duman. Anytime, tabi, tatanems, pag kunyan, pag may alburuto ang bulkan, not knowing kitang ang listeners, ang community in general, not knowing pag kami nagpo-programa o nagre-report, maski dahil kami nagre-report o dahil nagpo-programa, yaw ng constant communication mi tabi. Sara Sir Cedric, yan sara Ed Laguerta, then yan Pag-asa, maski dahil kami nag-onboard o dahil nagre-report, yaw diyan. Tanganing ang pagbugami, ready ang impormasyon. Kaya istoryahan mi iyan kung anon mga dapat na iluwas, pigigiyahan kita ka ni Sir Ed Laguerta. O yan tabi, kaya condolence sa pamilya ni Sir Ed Laguerta. Salamat sa Sir Ed sa liputok na serbisyo. Gulpi ang linigtas na tawo kay nara Sir Ed ka ito. Dahil na dyan sa mga barkada ta si Sir Ed dahil na. Tapos nag-retire naman ka ito si Sir Alex na Baluloy. Nag-abroad na ito. Papamarano, nag-abroad na. Dito itong naghali si Sir Alex na Baluloy. Ito sa Roman itong dawa piyong. Isibang ka itong kawikaw kan bulkan. Apudan mo ito, kung saan nangayaan. Relaxan nangay ka mo dyan. Iyo man nanggad. Iyo man ini si Sir Ed Laguerta. Pareho mo da si Sir Alex na Baluloy. Yan, igwa kita dyan mga yaon man sa Sir Paul Alanis. Pero igwa paano kita ning sense of attachment haloy na nag-iriba-iba bagatabi tatanim sa yan. So, yan po, condolence sa pamilya ni Sir Ed Laguerta. Bako lamang na kadipisil na pag-interview. Diyan kan magpuon mi sa DCGB, sabi ni si Roger na milyare pag-iriba tama ni hanap buhay nagpuon man sa DCGB si Roger na milyare. Apudan mo mas anong oras. Daining dakol na komplikasyon tabi tatanems. Down to earth nga ni sige nga papapiyog. Anong kaipon na impormasyon na iluwas? Yan, i-explicar niya yan tabi. Anytime, bako araw ka di ba bagang nasa gobyerno, I do not mean anyone from Fibolx today or what, pero so iba bagang kunyan kunyan, grabing kumbaga pa-importante. Kumbaga, iba bagang nasa hierarchy na, grabing protocol pa-importante, kung makuha kang informasyon na siniba pa. Pero ni Sir Ed anytime maski sa N1 masabatan, dis oras ang pagkabanggi, apudan mo kung nagtutuga ang bulkan o nag-aansyas na alboroto yaon po dyan. Dahil lamang ning problema, aakomodarong ka ni Sir Ed. Thank you so much, Sir Ed Laguerta, sa imong serbisyo sa Bicolano. Saludo kami sa Indo. Tabi, I personally, Sir Ed, saludo and rest well in God's kingdom. Hoo-ha! Chief Jim, ang mensahe mo tabi, primero mo na, good morning sa mga parantabay. Yes, pare, Happy New Year. Happy New Year sa Gabos. Oho. Abantan Cruz, sana ako. Iyon, simple hon kumpada Abantean Cruz. Abantan Cruz. Let's talk more action. Yan ang sinasabi. Sabi na nga ni, maluyang ngimot, listo kamot. Tamo sana yan. Tapos masasang mo yan na 2024, di siya ng barbarita. Aha, yan. Listok nga ni. Listok. Madali tan nag-apod sa tuwing emeritus. Sisi na naman. Dahil nag-miss call man sa si Manuel. Ini si Manuel nag-apod na naman. Software commentator ta. Big owner ko so, pinahiling ko sa video niya. Dahil sa bilog na kinaban. Uba-uba. Good morning kay Kwan. Happy New Year pala kay Sir Edsel. Edsel Guerrero Luria. Si Edsel Guerrero. Yan, si Sir Edsel. Happy New Year sa imo. Sa pamilya. Si Sir Marlon D. Kan mayon treats. Uy, Sir Marlon D. Mga rin daw. Sa inang kunyang ka ni Sir Marlon, an pwesto, kan sa iyang, yan ang mga... Ay, nalakupan pwesto ka ni. Diyan sa Ginubatan.
Oh, yan sa San Francisco. Dahil dyan ang lutuan. Adyan sulutan. So ano ito? Marlon Treats. Ito ano? Mayon Treats. Ay, Mayon Treats. Yan. Happy New Year. Happy New Year, Sir Marlon D. Oho. And yan, si Sir Edsel Guerrero. Si Sir Edsel Guerrero. Yan. Sabi ni Sir Edsel, nakahuron ko one time, tuloy ang kalinga. Iyan ang sinasabi. Diyan sa Kamalig ikang engkargado. Anyway, tabi pa Sige. masunod na oportunidad na negosyo. Actually, nahiling ko na iguananin mga nagburugtak nin space for rent. Space for rent? Aha. Oho. Napuporsi, nagaro ka ning mga yaon sa gilid kan highway na mga may sadirin in pribadong lote na paglawag ka ni Enero, Pebrero tatabaan filing kan certificate of candidacy. Ngunyan, so masunod ka ni purabir iyan ang mga buruto ka ni tabi pa de lao munta yun na nga na itong binarita ako kan mga nagtalikod na daw streamer war. Yan. Oho. Ngunyan, bako sa na streamer pati billboard. Billboard war. Billboard. Oo. Ni smiling mo sana digdi sa magpon kang Kamalig dyan sundo dyan second district. Ang billboard sa kulaon. May mga litrato na. Ngunyan, iyon na inian masunod na mga oportunidad sa masunod na bulan. Oho. Igwana nga ni nakabugtak digding space for rent. Yun na yan tabi ang intention ka ni tabi pa de. At least igwa lamang ki oportunidad habang nagrarani. Dapat igwanin na election may oportunidad. So mga maparamdam na. Yan. Maparamdam, maararkilayan ki mga espasyo. Arkilaon, apwera ka tong mga streamer. Yung streamer tabi pa de? So, mga inot nang nagruluwas ng mga streamers na ipaparabarita niya to, magkakaderoble triple yan sa mga maabot na bulan. Sigurado ta, so nagkakapera dyan sa Mayor Calye, sa pagirilid na propriedades, privado. Girisi na, babara guhon yan, and madadagdagan. So, ibang mga kwan, yun na yan. Baga, Enero, so Enero, Pebrero, Heart Month. Muna yan, sunod na din, tapos piyesta. Yun na yan ang mga piglalao man niya tungo niya na 2024. Tabi pa dito naramta, ang filing kan COC by October na naman. Yan, sige. Yan, tabi pa sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Hali dyan sa Tercer Distrito, Canalbay. Ads, anuan sa imong mensahe ngunyan sa tuyang mga paraan tabay so sa imo man na flak asin sa imong mga pag-iriba diyan sa luwas. Fight sana. Fight sana. Sige sana. Sige sana, padago sana. Di makasobra kimalipot. Walang yaki sa ipipadangugan mo ako. Loko-loko ka, inirongin. Bata ka subang gimaon buda ko, Isus Mariusip. Dahil mo nasabutan, kanwibis baga, nagpaprograma ako ka sa ultimo. So, kliyente mo baga? Ano nga rito sa kliyente mo? Sa paborito mo. So, PhilHealth, paghuna ko, dahil ko matapos. Malain sa pagmate. Malain, maringay, tayaw na si Padingal. Padingal, dalagan sa butika, so sa kuyang druga, bakalon. Iyo. Nakatapos ako. Munan mo ka na, launa imidyan maagahon, pitsa 30. Dalaga naman ako sa UST Hospital. Jesus Mariusip naman. Yun na naman. Yun na naman. Kasubanggi, matamaon board ako. Apudan ko na si BP, dahil kaya. Dalagan ako sa butika. Talagang madidismayo. O, tubag ako sa sarong hospital, New Year. Lumang ka nag-medyanot siya.
Tenoso ka na sa mga amigong doktor sus Mario Joseph ni oni tulong ngaya ining itutusik bisip pero mabangon ka ngaya kaan. An pang tulong ngaya kan yun ito sa paborito mo. Iba na pala. Diretso sa uga sus Mario Joseph. Tagos. Ay, tago. Pero dahil pa, medyo maluyla pa, pero laban. Laban ka na. Oh, sige. Mensahe mo sa mga parantabay. Sa tuya mga parantabay, Happy New Year and continue lang sa pag-suporta sa DCGB sa kami ni Sir Pio ay ng mga pag-iriba. Yaon lang pirmi. Yan ang lipotok. Galero 2025. Pagkamapasin na lang kita. Sige, Ans, go on with your initial report sa Tingog Kanbanwaan. Anyway, Sir Pio, Happy New Year sa mga dagdag niya itong bareta sa paglaog kan taon 2024. May sarong lalaking ko yung data na pangarana na alis dyan sa Barangay 19, Kabangan, Legazpi, Angari, nalauganin bad spirit. Kunya na aga dahilan sa nagpahiling ininin mga senyales nin sarong taong sinanibana. Initabi sa Pio, anato para mismo kan DCGB News kaso bagong pagkaaga mantang kita na sa pag-rekorida, pag-monitor kan mga pangyayari sa sentro kan syudad. May babayeng nagpara para maghagad nin tabang dahil sa indang mga kapamilya, nasa 30 anyos na siguro inisapi yung lalaki. Pag-abot na ang mga alas 5 nin pagkaaga sa indang residensya, dahil na nabibisto ang mga pag-iriba, mas na sa piyon pigtataraba sin iba-iba na ang pigigiribo. Kung kaya turuang-tuwangan na ini and purugula na ta, syempre kung araw kan ang mga gibo-gibo posibleng makakulog man ini sa ibang tao and nagyang problema kasi bago dahil basta-basta ni nasakayan kung kaya maswerte niya unan mobile unit para mag-akudira sa nasambitan ng persona. Dahilan kay ini idinaraan persona kuta na kasubago sa sipi sa daraga sa paglaom na makahanap nin para bulong alagad wara kung kaya naghanap naman kita sa barangay Bunot. Maswerteng naagapan ni Tulo Sir Pio as in ibalik sa normal na estado bago okay perang minuto sana na ibalik na sa normal na estado as in nakauli na sa iyang residensya. Sa in nga ni su barangay? Inibaga sa ito yung Barangay 19 Kabangan. So, sa Oro inutan sa nakan Bangko Sentral. Kan inabutan nindo anong estado nagtataram nin kun ano-ano? Oo. Makusog? Makusog, mapersa. So, dakulaon na lalaki yan? Ano lang sa Sir Pio, kung ilaladawan ta, medyo payat-payat lang ini na sa normal size lang ining lalaki. Marayta na contain man kan grupo na isa kay dyan sa mobil. Yes. Iyon nakagayunan Sir Pio. May mga kairiba man ining mga nasa tamang edad man, mga lalaki and kapamilya na contain man tulos. Di marayta da ikinosubitsip, mag-standby ngay ako. Nabantayan ni Kuya Boy. Kay Rakman, di mantang yaon sa mobil, ano so estado, kumpa, medyo harayo sa lawas niya so pigigibo, ano talaga? Yes, harayo sa lawas niya ta, maski ining mga pag-iriba niya, nakataram na siguro ngayon na kulam ini, maski sa inagduman na, ano kaya ini da Sir Pio, mabinarkada, kumbaga mabuot man, siguro dako na nakakahampang na tawo. Adventuruso, mainamigo hunon. Uy, Rakman. Igwa diyan kay tumanagad para bulong sa sipi. Several patukad, ano? Patukad. Dahil nido inabutan. Dae. Dispes sa bitanon, inabutan nido. Bunot. Bunot. So ritual na ko ano so ritual kung paanong sistema? Oo. Nagpirang minuto man so kunyan so ritual. Pirang siguro less than 10 minutes ganyan arog lang kaan Sir Pio. Dispes. Dispes. Okay nagiraray sa Pinoy anakan para bulong and nakabisto na kan mga pagkiriba. Ano so kainit itong tinaram kan mabalik na sa wisyo? So mga murmur lang doon na Sir Pio and then nabistuhan na saro-saro na sa mga kairiba. Ayun ito namaray na. Day man nagagad tulos pagkaon ang ibakan, pagkaon tulos ang ihagad. May tubig man na pinasiguro. Jesus kay Rakman ano nang nangyari after that? After that na iuli na sa iyang residensya ini and puro pay nga logo na ining persona although dito na pangaranan ta siyempre for respect man sa pamilya and ako naman ang pasalamat kay ini sa DCGB News na naakudiran tulos ang persona ini. Permi kaituan several years ago oras ang pagkabanggi man kaming inatuderan mobil man kan DCGB so kaitong inot pang mobil
Di narami man dyan sa sipi managad. Oo. Arog man kaan ang sistema, ang siste. Ngunyan na utro after several years ano. After several years, sa bungad ng gadkan taon. O bungad ng gariyo man yata ito eh. So pangyari ka ito man haluyo na. Haluyo na, dekada na nakakaagi. History repeats itself. Igo bagano ay talagang igwanin arog ka nangyari na paranormal activity na data ma-explicar despite ining modernities and complexities of time ano. Oo. Talaga. O di sige. Iyan ang kuan pala ano na tuparan kahirap. Nakauli na ito? Nakauli na tabi, Sir Pio. Oh, di sige. O kumusta ang traffic ngunyan dyan? Medyo nagdadakol da? Kaso bago, Sir Pio, medyo maluya ang traffic. Pipiling ni sa Rizal City, man masyado. At maski digdi sa may mga mall, sararado pa ang mga mall ngunyan, Sir Pio. Mabalik yan mga hapon na taod-taod naman kayo ng Ruso. Iyo, sige. O di sige, Ans, tabi. Tabi, Sir Pio, ang informasyon kay Bahan si Boy sa Mobile Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans, sa istorya hali dyan sa Mobile. Tatanems, pwede na mahanap buhay. O pwede kita. Advice ka lang, tabi. Tama alas 10 bagaman si Angel, no? Uy, may text muna tayo, tabi digdi sa tuyang programa, ha? Buda yung mga sa message niya to. Sa kunyan, sa number ta. Oh, ito po ba? Oh, si Manny nag-miss call. Manny, ano tabi ito? Si Manny Tutanyez. Manny, ano lamang ito, tabi? Nag-miss call ka, nag-call ka, Giraray. Sabi ni 2087, Happy New Year, tabi 2087. Happy New Year man po, tabi. Sabi naman ni 4628, Papa Pion, pinakamatibay na magparamdam. Ang pinakamitibay na magparamdam sa mga politiko, mag-ads na sa DCGB. Tama po! Legal. Yan. Si Yi na alaw rin, maray na aga. Happy New Year, Ping, and kay Don Caloy Loria, sabi ni Yi na alaw rin. Good morning, tabi isay mo, Yi. Sabi man ni Migong King, good morning, Pio. Suggestion ko lang, ano daw kung pwede tawan man ki military honor si Ed Laguerta digdi sa Albay ni Governor Attorney Grex Lagman. Dawa ilubong siya sa Irusin Sorsogon. Tadako lang pig-contribo naman ni Sir Ed Laguerta in Albay sa in regards to disaster mitigation and preparedness. Aram-armo, King, magayon ining wisdom na pinagtao mo, no? Pwede nga ni sigurong inda kung may makaisip sa satuyang mga gobernantes digdi sa Albay ibaging sa Legazpi na tawan ini nagkakanigong ondra si Sir Ed Laguerta. Kamu dyan tabing mga paraan tabay, ha? And sa social media, siyempre aram na inikan mga gobernantes niya to. Bad lamang matawan ini nagkakanigong ondra si Sir Ed. Ano, by way of, ano bang apurkan? Posthumous, kon ba yan? Pardon, don't take me on my ignorance, tabi sa mga recognition na natitao sa mga namayapa na nagkakontribunin maray. Daba kung basta-basta ang kontribu ka ini ni Sir Ed Laguerta. Kontribusyon na nagsalbar ng buhay ng tao and properties as well. Lives and properties as well. Naikontribu ka ni Sir Ed Laguerta using his wisdom and his expertise diyan sa pagsubaybay kan bulkan mayon. So nanunungod sa natawan ini nagkakanigong reconnaissance and accolade sa tuyang pagmumundo na yan sa pagkunya ni Sir Ed Laguerta. Pwede siguro tawan yan Governor Grex, Mayor G, and mga local government units digdi sa Albay. I-work out nindo na matawan niya ng proper recognition. Ondra to the highest level man siguro, parang for humanity, service to humanity, si Sir Ed Laguerta, ha? Sige, dua pang text, Sir Tatatems, 1846, salamaton po sa pagbasa, sige tabi, 1846, welcome ang tabi, and isa pang text before we have a short break. Ang resolution po, sabi ni Roger Meliare, one more, as po lang ko kung holidays aga dyan. Ay, shh, anong ko yan? Holidays aga? Dekon day, gari iyo. Day ko sa tabi. Gari iyo tabi, holiday patagol pipang hang ever. Mabarita mo na si Angel sa initial man na presentasyon kan Tingog kan Banuan alas 10. Mag-bingo
sa Pasko, may plus sa panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Invited ka sa Christmas jackpot, sali ka na. 75 million peso jackpot, may bingo chance ka na. Pag-register pa lang, may free credits na. Pasko mag-Bingo Plus, plus, Bingo Plus, plus, plus ka na. Mag-bingo sa Pasko, may plus sa panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Syrup at Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Pupunan taon na 2024 kang Energy Regulatory Commission o ERC kan sa indang pagpapadagos kang full review kan National Grid Corporation of the Philippines o NGCP expenditures pun kan 2016 sa good 2022 sa ibong kan pagfile kan NGCP nina temporary restraining order sa Korte Suprema.
Sigun kay ERC Chair Mona Lisa Di Malanta, dahil sindan ni naresibin na orden hali sa higher court para dahil ipagpadagos ang review para sa iripon ng NGCP rates sa nasabing periodo. Enot nang sinabi ni Di Malanta na naresibin ninda ang kopya kang NGCP sa Supreme Court filing kan bulan ng Desyembre 2023. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. This time check is brought to you by Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa liver lovers, Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Insomnia, nasolusyonan dahil sa pag-inom umaga at hapon ng mixed and herbal coffee. Talagang makakatulong, saka yung hindi ka makakatulog, at saka yung minsan masakit ang ulo mo, yun lang yung lumog ko, sunset. Saka yung ilang oras nawawala na. Mas maganda talaga itong mixed herbal ng coffee. Lilia, sorbidad, mataas na kahoy, barangay 5 litak. Nueva na epektibong nakakatulong ang Doc Alternativo. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Syrup at Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, panaflex, Sintra board, signages, pull-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Mag-bingo sa Pasko, may paso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Invited ka sa Christmas jackpot, sali ka na. 75 million peso jackpot, may bingo chance ka na. Pag-register pa lang, may free credits na. Pasko mag-bingo plus, plus, bingo plus, plus, plus ka na. Mag-bingo sa Pasko, may paso panalo. Bingo ang Pasko dito sa Bingo Plus. Gaming for 21
21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Joey! Kuya na si Kong Joey. Kong Joey Salceda. Ang idolo kan masa. Dainang iba Joey Salceda. Padagos ang paghatod nin. Servisyo asin pagpadapa. Sagabos na Albayano. Kay Kong Joey Salceda. Joey, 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 matinabang sa kapwa. Joey, ang idolo kan masa. Joey, Salceda. Dako nang nagibuhan padagos pa ang pagserbi ni Joey. Joey, ang satuyang kongresista. Joey, mabuot matinabang. Joey, idol ko si Kong. Malalao man taiyan si Kong. Joey! Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Dok Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DZGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige, salamat tatanems. Kasubago baga sa programa ni VP Henry, so sa PNR igwa nang nakaunang bit lamang na medyo naatraso da duman somewhere sa Pulangi, tagari naghalatan, taso sa tuyang pag-iriba dati si Mama Mayna Mayores Panisares, kang Bureau of Fire Protection, haling naga, gari pag-abot dyan sa sarong istasyon yata pighalat na mag-abot mo, so haling Ligaspi. Naatraso lugod. Dahil dan traffic, pero yung waiting time, duman na sa sayang. Nakasus Mario Joseph, na paano ba yan? Dakul man baga mga whistle stop so igang alik kadigdi sa Ligaspi, pasiring sa Daraga, 3rd District and Naga and vice versa. Dakul na mga whistle stops. Kaya lang somewhere else along the way may major stop na yun na nga niyan. Pighalat na magsabatan o pag day pa nagsabatan, day maabanti naman ako, nahahaloy gayod Ini mga whistle stops, mga madali lang yan, pick up and drop off pero itong naghalatan ako na atraso lugod Inda ko sa nakun ano ang mga developments kaan sa mga maabot na law. Taugi doon tayo kung anong managad ang sistema May report kita sa luwas. Si Kumpadreng Jomar, Pading Jomar, good morning. Mensahe mo lamang sa mga parantabay taman sa Tingog. Go ahead. Salamat Pading Pio. Good morning sa mga parantabay. Ang mensahe ko sa mga parantabay ngunya na taon na 2024, so mga na-experience takan 2023 na pagiling-hiling ta na dai kita o dai naging magkakanigo bako sa na para sa to kundi para sa ibang tao. Oo. Baguhon ta na ito. Yan, tama. Ang nakaagi is lesson. Diba? Experience siya. Yan tanay hiling kung saan kita may pagkakasala, kung saan na nasa laso sa tong lakdang. Ngunya na 23, pagkakataon tayo ni para kurihiran. 2024, pagkakataon ta para kurihiran.
sa mga lapses ta kanakalis na taon. Yan, the best. Sige. Mientras tanto pa de sa ibang mga barata mataray generalmente naging matrangkilo ang selebrasyon kan pagsabat kan bagong taon digdi sa syudad kan Tabaco. Ini pa di ang inasigurar sa tuya ni Police Major Emmanuel Junicio an ngunyan pa sana nagtukaw na Deputy Chief of Police kan Tabaco primero ngal daw niya digdi. Dating deputy kan Libo nata yun Ligaw sa 3rd District. Yan. Ligaw. Sinabi ni Junicio na sa mag-aga niyang pag-duty ang mga na-record lang sa Sainda, mga traffic accident, pero itong mga kariribukan kausakan pagkabuyong iyo anday man ki pignag respondian o nabitbit man lamang ang mga miyembros kan Tabaco PNP para ikunkun sa karsel. Nag-aganidang monitoring, nagresulta man sa sobra sa 20 na pagkakakumpiskar ng mga boga. Itong mga improvised baga pa rin mga paputok na naging popular ngunyan dahilan sa kamahalan kan mga paputok. Dakol kitang kasubanggi mismo ang DCGB News dakol na nahiling na mga persona na gamit boga. Yan. And tadaklan man ka nakaulay ko sa Sainda, maski na nga alam nindang illegal ito, pero itong pigibo ninda, mas tipid dito, kaysa sumabakal ka kan paputok na sarong layog 15 pesos, Yan. Sulo. Sulo. Ang pigkakarga pala ninda digdi sa boga, denatured alcohol. So alcohol bagang gamit to sa mga digasa. So denatured alcohol. Pwedeng inagani kung sa bagay subogat ready na iyan sa mga tindahan kaya lang ito bagang sukan yun nagibo sa butong magibo pa sinda kay subugan kunyan madalion gamit ang denatured alcohol. Tapos ang gamit nindang nag-trigger kay yan so magneto kan mga lighter. Iyan ang piga mas safe pero may mga nadiskuido pa mang ginarikan pa ring piyo na December 28 may dinaraman sa hospital digdi sa Siga Memorial District na injury ang kausa boga. So dahil mang ginaray masabing safe kaya pinagbabawal iyan kan mga autoridad. Aside kan itong mga kumpiskadong mga boga dahil naman kiba pang na-rehistro digding mga may duwa pala na nag-New Year sa lawag kang karsel, pare. Taga-barangay Kumon kan Tabaco City. What happened? Alas 4:30 ng hapon, natiklo sa tupadahan. Ngari Joseph naman napawalatan tupada. May nagtip sa Tabaco PNP na may patupada sa barangay Kumon kan Tabaco, sakyada sa mga pulis, paguli may duwang natiklo. Alas 5:30 ng aga na sa headquarters sa Kampulisya, matahon sa duwa. Tranquilo ngayon sa New Year, may safe na safe kami digdi sa laog. May gwardya pa. May gwardya pa. Pero trinayduran ito kaso kay Riba ni Dait kiday kiniblit na yan may raid. Trinayduran ito. Duwa sunadali sa tupada. And sa sumagong aga na i-report ko man ini pero otron early morning ko ito na i-report sa Siga Memorial District Hospital duwa ang dinara na may ang injury is may relasyon sa pagsabat kan bagong taon. Ang saro napaso man lang dahito so Guramoy. Pero susaro medyo seryoso so tama pero bako man timbang buhay. So nagguyod dito kan Sim Yero na nakamotorsiklo pa de Yero pigguyod pagkurbada syempre guyod bagayan nakakurbada na sa motor so Sim suminabit duman sa kanto pag labyog ka ito huminog pa duman sa nagmamaneho saka rimati baga tig imagine ko sa pandok sa may parting imot buda sa Guramoy ang sabi duman kang gwardyang nakaulay ko dinaratulo sa BRTT at sa garo so Guramoy medyo seryoso so tama kang Guramoy tig imagine ko garo baga so naglalayog na Yero kun may bagyo
Yan. Iyonan, ininutan sa motor. Yung pig report bukas ko, naku, rimati niya ako. Ininutan sa motor kanyero, dahilan kan so, garba ka so tirador, pagsabit, nabutasan. Nagkawikaw. Kawikaw pa sining sa tubangan ka nagmaneho. Dahil niya nakarkulo so kurbada, na malabyog so lubid. Dapat kan kung makurbada ka, halakwag, alawig ka. ang allowance. May guyod-guyod siya. So, itong guyod, suminabit duman sa kantong, kaya luminayog itong susim na guyod-guyod niya. Roger. So, dahil iba pa rin ang piglalao man tangon yan, magiging ma-customer sa mga shop sa motorsiklo, ka ipapabaralik sa mga tambot suninda na silensyo, takasuod pig para pasaralidahan, pig para karagahan ng kan mga open pipe para magparibok ka sa banggi. Sos Mariasip. Sige. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali man dyan sa Tabaco City. 20 na lapuas ang alas G, saro pang report padingal, mensahe man sa mga parantabay ngayon na taon. Go ahead. Happy New Year, buddy. Mensahe, basta ipagpadagos ang pagbanangibog kan marhay na bareta kan mal na Diyos. Asin, maray na bareta kan DCGB. Saka good health sana. Yan, the best. Yan ang kagadanta. Manyan na taon para may pagpadagos ang serbisyo sa sambayan ng Pilipino, lalo na. Sige. Ngunyan na taon pade, mga pagkapadagos na nin Embra Project at mga pikilaoman siringkan mga road widening asin road opening at napikilaoman kan mga residentes digdi sa mga hararayong barangay lalo digdi sa southern part kan Legazpi going to Manito konektado sa Daraga and mga pagtaraning pang munisipyo. Yan ang napikilaoman kan mga residente dahil haloy-haloy na napindyente ang mga road widening siring kandigdi sa Umapon and Lamba na daipa na ipagpadagos kaya medyo lilang kagnaman ang mga residentes kan maslog na agihan kan road widening. Kaya ito pa, nagsasabi ang DPWH may mga kampanya na nga nisinda sa barangay para sa pag-informar kan tatamaan kan widening alagad na pinjente ni kan nagkaigwanin pandemya asin nagkaigwa baganin eleksyon sa nasyonal so ngunya na taon dahil nga ni sa mga informasyon man kan Kongreso lalo na ni Congressman Saldico as chairman kan Committee on Appropriation ayaw ang dakulang budget na pikalukar sa mga siring kaning proyekto kaya pikilaoman na tibaan ngunya na taon may implementar na ang pagkapadagos kan mga road widening na ni digdi sa mga barangay kan southern part kan siyudad din Legazpi hindi pa pang lugar. Kaya pa di ang informasyon hali digdi southern part kan Legazpi Alarmario, DCGB, Happy New Year. Thank you so much, kumpadreng Al. Hali dyan sa southern part kan Legazpi City. Yung viewers man niya to tabi sa DCGB News Online, hanapon ta daw ito. Nagkakaperma, so nahiling niya to duman na nagpaabot nin mensahe. Pero before that, so sarong texter niya to, nag-suwestiyon man, nagpartisipar, nagpahayag man magayon inin sa iyang pinahayag ang roadway dyan sa barangay Tagas ipangalan na sa kanya Ed Laguerta Avenue. Manungod ini duman sa istorya tamanungod kay Ed Laguerta Sir Ed tabangan kimahal na Diyos matawan lamang ning ondra yan. Okay, Happy New Year da.
Sabi ni 2087, Happy New Year tabi. Yan, 2087. Duman sa tuyang kunyan, DCGB News Online, hanapunta ito. So paarabot man si Rick na Mendoza kan Albay Public Safety Emergency Management Office Traffic Division. Sir Rick, good morning, Happy New Year. Kay Migong King Rehinaldo, good morning. Kay Madam Sally Burak, pagrit manda kan Familia Burak kan Bungabong, Tabaco City. Si Sir Homer Realista Lola, good morning everyone, Happy New Year. And si Marilyn Miliena Marbella, laging isa buhay, ang tunay na buhay na may dignidad, pagmamahal sa kapwa sa bagong taon at pagsubok, sa bagong taon ng pagsubok at pagbabago. Sa tuya, yan ang mga viewers diyan sa DCGB News Online na nagpaabot kan sa indang mensahe, apwera kan sa indang partisipar. Sige, si Madam Rose, sandali mo na isa pang mensahe para bago ka last talamping, nalingawan ko sa bago. Gusto ko palang pasalamatan sa mga nagtarabang na nagbakal sa mo kan produkto me na nagbalik sindas na sa hali pa sa sarong taon, sundo sa ngunyan, pigsusuportahan kinda kami. Salamat kami taob sa panindami. May naghahalat pa ko na kailang inabot kaming brown out. Continuous processing me. Kaya lang, so iba dahil talaga nakabakal ta. Medyo alanganin natin. Aris-oras na mga maalas 7, nag-brown out. Kaya salamat sa mga nagtabang, nagsusuporta, diretso na nagtitiwala kan sa moyang produkto. Salamat, Ping. Thank you so much. Sa Ping, papasalamat na. Welcome. God bless. Happy New Year. Si Madam Rose Graheda, God bless sa bilog na familia. Sige, tabi Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Sa pangarang kambilog na fuerza, yan po ang inisyal na episode kan programang Tingog Kanbanwaan ngunya na taon 2024, Lunes, Petsa 1. Tamang-tama. Sa pangarang kambilog na tropa, asin siyempre salamat sa mahal amang Diyos. Kami po minapaabot nin Happy New Year giraray, kasabay ang paglaom na maging matrayong po kita sa gabos na sa tuya na pinagbumawot sa tuyang pagkabuhay ngunyan na taon na sin sa mga maabot pang taon. Laomi man na ipadagos man po nindon suporta sa gabos na programa kan DCGB. Happy New Year! Mahal na Diyos ang magbantay! Pio Fernandez.